It's quite a long week hanggang may isa. And I am so thankful, Adakmanan, and na-miss ko na kayo kapsat. Tonight, itipagtutungtungan tayo it's about one of the most important nga marka itipudpudno nga nisalakan. And when we talk about evidences, nabanood dito kada tayo. For we are in a generation where makita ti kaadwan, umanay lang nga inawat ni Christ Jesus, and nagpatingga lang ijay. Where in the Bible, we could see a lot of teachings concerning this matter. Kaya iti pudpudno nga naisalakan kat adda iti ebidensya. And that is what isu ti puntiriak tinapalpalabas. Because I like you to see no sino ka kanain na ti sitwasyon mo ti sangwanan iti Dios. I understand nga mabaling nga inawat mo ni Christ Jesus nga manubot kan may salakan mo. I could even see nga mabaling ako nam nga there was a time nga insursi ko nam nga inawat mo isuna babani ti panagkararag nga isunat ti manubot kan may salakan mo. Yet no kitantay ti Bible kan ti scripture, we could clearly see nga ori dagiti apostol kat dagiti Kristiyano idi kat handa nga nagpatingga nga indalan lang dagiti adipuna. How many times kat may baga na Apostol Pablo oray ni Pedro nga make sure that your election is sure. Examine yourself whether you are really in the faith. So ada iti ibagbagada nga iti pudpudno nga naisalakan, there should be an evidence no iti maysa nga tao kat pudpudno nga naisalakan. And for tonight, I would like to talk about iti maysa nga ebidensya iti pudpudno nga ada iti relasyon na iti Dios. Kunak kada kayo idi imuna iti recordings tayo, iti tsimpo nga inawat tayo ni Christ Jesus. Haan nga naimarka iti muging tayo no talaga nga pudpudno di panakaksiptar tayo. Nagset ko man no ada iti marka kan piglat iti muging tayo, which indicates and which implies nga datayo kan sika kat pudpudno nga nisalakan. But there's none. So anya nga iti kunatisaw ti Apo, but an evidence iti panagbiag na kat makita. And what is that evidence? The evidence of having peace with God. When we talk about peace with God, dayto jay natal na, ngarik na iti sangwanan iti Dios. Dayto jay confident ka kan you are really sure that the Lord had given you eternal life. This assurance and this courage kat magapu iti Dios. This courage kan inner kunam nga nagapu iti unundag mo kat it is an inner conviction and assurance nga magapu iti Dios Santo Espiritu giving you the hope and giving you the assurance and the mark deep iti unundag mo that you have a relationship with God. Kasat no nga makitak iti peace nga itoy. Zip iti panunot kan tao ti tao. A man who was peace with God kat itoy. He understood nga iti sitwasyon na kat it was already settled iti krus iti Kalbaryo because tinalak na di finished work ni Christ Jesus. May kadwa, di tal na, itinakam na nga he knows deep within nga pinakawan niya po Jesus na gapustaan muna nga sincero isuna, he is so sincere iti tsimpo nga inmawat isuna kini Christ Jesus nga manubot kan mga isalakan na. Pangtalo, jay kunatayo nga jay confidence nga no umaiti patay, there is a deep assurance nga amom ti papanam. There is no fear. Uray pay no umay kan na aglabas-labas ni patay. There is no fear but courage is in you because you understand it fully kan adayay tal na nga magapu iti Dios Santo Espiritu nga mangisigurado iti kararwam nga iti kararwam ket adda iti destinasyon na nga papanana, and that is iti heaven. Iti Romans chapter 5 verse 1 daytoy kung kunana. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Justified by faith. How can a man receive this peace? Dahito nga peace kat magapu baba niti pamati panagtalak ti naramid ni Christ Jesus nga manubot kan mga isalakan na.
May kadwa, kuna na dito it is only through the Lord Jesus Christ. Any peace, ito nunag, nga iti naka ilansaan na, kathaan nga jay, nalpas nga tininabaw ni Kristo Jesus, kathaan nga tal na di jay nga magapu iti Santo Espiritu. Iti tal na nga nagapu iti Dios, katal na nga nagtaod, iti panakay sigurado nga ni Kristo Jesus, kat iso iti mangisalaka na. Nga awanan da duma. Nga di jay, tinagpatayan iti pamati na. Dati di pangkitaan tayo, nga dudumting iti chimpo, dagiti matmatay nga palalo ti butbuteng da. Palalo iti buteng da, nga dumting ti chimpo iti patay kanyada, handa mo iti mapasamak dubigat kanyada. Grabe ti butbuteng da, ti mapasamak iti destinasyon da because they are unsure. Nung kunadakat inawat damot ni Christ Jesus by mouth, profession, and confession. But deep iti heart, katada ti problema. The problem that amuna jay puso nga awan pay iti talnana, iti sangwanan iti Dios. He is unforgiven, actually. Nga talaga nga binagbatayan ni Christ Jesus nga intiraminti. Awan ti ebidensya ti Santo Espiritu nga da iti biyag na. Kapsat, iksaminam, deta nga talna nga magapu iti Dios. Kita am iti panagbiag mo, kunang may nawat mo ni Christ Jesus, nam grabe nga kasla kamot nga mahal alya, iti sumaruno no bigat, kan haan mo nga mo ti papanam, palalo ti butbutong mo ti mapaspasamak, madisdisturbo ko ang hanggang makataltal na. Kapsa, tagpakpakasya kanyam. Iksaminam ti biag mo, no talaga nga aday ti pamati, no adakay ti talna, nga naisimpay ti relasyon mo kan ni Christ Jesus, nga niya po Diyos, inikat na di ungat na kanyam, ngayon urnos na ti relasyon kanyam, baban kan ni Christ Jesus. Kapsat, kita am di ay, iksaminam ti pamatim, baban di talna, nga nagtaod, iti panakakapya, pamakawan, kundi kumpiyansa iti panunot mo, ngayon akseptar da kay ti Apo, kundi turod nga mangsangot ti patay, gapusta, ada iti turod nga magaputi Diyos Santo Espiritu, nga iti turod na tirig nangan panunot mo, nga awan ti pagbutengam, gapusta ada ni Christ Jesus, iti biyag mo. Salamat kapsat. God bless.